Lagos, where are the Tontos? Where are the Bobs dem? Where are all those people wey dey talk say, man, all those Very Dark Black Man bad fan wey e get? Where are you people? Where are those people wey dey talk say e go make sense make you do 1 month for there? Shame on you guys. Person wey make una no get skin cancer, person wey reduce body odors among the guests, person wey dey fight make sure say, man, Bobrisky no influence our youth enter make man dey dope man, dem go carry gbam. Now na I be una now. First person wey dey bail on Sunday, on Easter Sunday, history na im be this. Nobody dem don arrest in the history of this country say, man, on Sunday dem come release am. Make you know say, man, wetin no break that guy wan make am strong. Use your brain. In case you no know wetin I dey talk, dem don release Very Dark Black Man on Sunday. Which day Jesus Christ rise up after 3 days? A Very Dark Black Man, dem gbé am on Friday last week. He come come out on Sunday, and Jesus Christ risen on Sunday. Father, le blado shatter. What are you telling me, Father? No, Jesus Christ, dem kpai am on Friday. He come raise up on Sunday. But Very Dark Black Man, Jesus of Nigeria. Bless his CEO. Well, you later come on internet, come talk say, man, e dey pain you say, man, Very Dark Black Man dey inside Jete. Tonto Dikeh, me know now say today now, you no sleep. Very Dark Black Man, I want to let you to know this. Don't stop this. You know say normal, me and you na guy, we dey talk normal. Don't stop this. Keep doing what you are doing. Na so e dey be. Na so if I tell you wetin me don face, you sef no believe. If you no think Jesus Christ face. I'm happy for you o. I'm just happy for you. Now, anybody wey want make you fight for am, collect your money. I'm just telling you now, collect your money. Oh, you see all those people, they are bad people. They'll come out, Very Dark Black Man, sue people wey dey do skincare wey no get NAFDAC number. Disturb them. But when dem hold you, the same people na im talk say, make you do 1 month for them. Use your tongue, count your teeth. Well, I'm happy for you. Congratulations that you are out. I know say, man, all those presido wey dey inside jail, dem go don mo. Baba Grabis no dey inside jail. Dem go don see, dem don give you one, two, three, four, five, six. You come mellow, dem no dey do all right for inside jail. Come out, make you come tell us say on Monday, tomorrow, come tell us wetin really play. We dey for you, my guy. We dey for you. Please share this video if you love Very Dark Black Man. The guy is out from cell. And Very Dark Black Man enemy don fail. And kudos to you, to Deji Barrister. God bless you for helping our young guy. God bless you so much. Ah! Because I say, if that man no come out today or tomorrow, hey, e don do 3 months o. Thank you very much. Thank you for the good Nigerians that want him out. Thank you for the bad Nigeria wey want make e stay there. We need all of una. Together, we move. Thank you.